Punya masalah bodi motor pecah seperti ini, jangan buru-buru diganti. Karena masih bisa diperbaikin seperti ini. Ini mantap banget ya, kuat kokoh dan nggak goyang juga. Alatnya sederhana, cuman pakai satu alat aja. Nah, ini ada grinder mini yang bisa dipakai untuk ngebor atau mesin pemotong, atau bisa juga dipakai untuk mesin pemoles. Contohnya seperti ini, hasilnya pun rapi banget, kokoh, kuat, dan yang pastinya murah biaya. Nah, untuk kalian yang mau juga sama mesin grinder mini ini, sudah ada di keranjang kiri bawah, harganya pun murah banget, cuman 70 ribuan aja. Pemakaiannya serbaguna banget, bisa dipakai untuk perbaikan motor, atau bisa juga dipakai sewaktu-waktu diperlukan di rumah.